Stanvaste. Stanvaste Radio. The Sound of Music, hosted by Al Gouda. Goeiedag, luisteraars van Stanvaste Radio, en welkom bij het programma The Sound of Music. Het programma waarin muziek wordt afgewisseld met hele mooie, boeiende en soms spannende interviews. Het thema van vanavond is het Sranantongo. Hiervoor gaan wij zo meteen live in gesprek met de columnist, schrijver en theatermaker Stuart Rahan, die ook fysiek aanwezig is in de studio. Op verzoek van Stuart doen wij dit gesprek in het Sranantongo. Maar voordat wij overgaan naar het gesprek met Stuart, zal ik eerst het lied Mi Afo Komopo na Nengrekondre afspelen als inleiding van het gesprek. Want dit was de start van het Sranantongo. Ya, Stuart. Broko broko gi den sma baka suma na yu. Paramaribo mi kmopo. Na Verlengde Keizerstraat 50, dape mi kumba tei beri. En ini mi libiten, ya, mi go na skoro dape. Mi bigin wroko dape ook tu, na Sranan. Mi bigin skrifi gi De Ware Tijd dape. Na psa 30 yari mi e skrifi kba gi De Ware Tijd. Ala ten, ala fu den wroko, dan wan skrifi fu mi de online fu Ware Tijd. Maar mi ben gi a tori fu fa mi poti mi ede fu taki a Sranantongo, skrifi a Sranantongo pikin moro bun. Di mi kon ini a journalistiek, mi ben kisi wan programma na Radio Boskopu. En Radio Boskopu na wan station pe a prenspari tongo den taki dape, na Sranantongo. En a bigiman di ben aksi mi fu wroko dape, dati ben de masra Robert Wijdenbosch, a no de moro. En ben taigi mi taki, un kan taki Sranantongo, ma san yu no man taki na Sranantongo, yu no abi fu taki na Sranantongo, taki en ini het Nederlands. Ma dan mi feni taki a Sranantongo, a tongo no smara so, taki un no man taki wan heri tori zondro fu un no gebroiki tra wortu fu a Ptata tongo, fu a Ingris tongo, fu a Spanyoro tongo. Maar ini a srefi ten dan yu e si taki a Sranantongo bun furu wortu, leki fa den man e taki en, un leni den kmopo na den tra tongo. Wortu leki tu, bijvoorbeeld tu, dus ook. Na wan fu den wortu ook. Efu yu taki leni, mi kan taki borgu, borgu den wortu. Borgu. Ai. No, leni nanga borgu na tu, no, den abi te maken nanga, kan abi te maken nanga moni, ma leni, dati wani taki yu e gi en baka, ma borgu, dati wani taki yu e bigin e teki, baka di yu sa pai. Oké. Leni, dan yu e kisi a moni direct. Ya, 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 ai, ya. Yu sabi. En yu sabi, wan sani e taki a Sranan, borgu na sorgu. Dus un kroko nanga a sani dati. Son sma e borgu, ma te a ten kon, dan a pai no man pai. Ya, oké. Yu sabi, en un sabi taki bun furu pikin kon a grontapu na Sranan fu di den mma, den pôti mma, ben abi fu borgu. Èn a no wan switi tori fu taki, ma wan lo pikin kon na grontapu bika wenkriman, omu noso Sneisi, a omu Sneisi ben wani en pai. Ma efu yu no man pai, dan a abi pai nanga yu skin. Èn bun furu pikin fu Sranan kon na grontapu so fasi. Ma dati a no un tori, dati psa. Dus so yu e si tak' ini a Sranan tongo wan lo wortu de san yu kan, leki fa wi taki ini tata, herleid a man go baka na of Spanyoro of Ingrisi tongo of Fransi tongo. Dus a Sranan tongo na wan moksi patu. Mi o koti yu mofo. A so den taki en toch, mi o koti yu mofo. Yu ben taki yu kari a woord herleid. Want na yu e onderzoek a tongo. San yu e taki a rutu. Yu kan taki a rutu tu, ya. Rutu. A bun, a bun efu mi taki a rutu fu. A rutu fu a wortu. A wortu, ai. A kmopo na. Yu si tak' wi e leri. Ya, wi e leri makandra, ya, so. Ya. Dus, tyari go, tyari go, brada. Dus bun furu wortu abi den rutu ini tra tongo. Èn so fasi dan, yu kan kari den tongo, meki sma sabi. Frans tongo, ya, Spanyoro tongo, Potogisi tongo, den Dyuku nanga den sani, den Yampanesi kon na Sranan, den Hindustani kon na Sranan. Efu yu taigi tak', kon taki roti bijvoorbeeld. Fu roti leki eksempre. Roti a no wan typisch Sranan wortu. Na wan leni wortu kmopo na Hindustani. A sani e kari peya, pichel. Efu mi nanga yu e taki peya nanga pichel, luku mi nanga yu, a no Yampanesi. Ma un sabi efu wi e taki ya pichel, peya, dan un sabi fu san wi e taki. Dan un sabi taki na nyan, switi nyan. Dus so yu si. Ma ini India yu no kan taki roti. Den Hindustani kmoto na India, toch? Dus efu yu taki roti ini India, den man no sabi a wortu dati. Nee, dape den no sabi en so fasi, ma den kon nanga a wortu dati ini Sranan. A historia fu en, dati mi no sabi, a fini fu en mi no sabi. Ma fu kon baka taki san meki mi lobi a Sranan tongo so. Luku, a Sranan tongo na wan pisi fu un kulturu. No lasi yusrefi ini a pisi dati. Want te yu e taki tori nanga Sranan, ma efu yu e taki fu a tongo, dan wan lo sma e prakseri taki ya, ma dan yu abi Hindustani tongo tu, ya Yampanesi tongo tu, ya Ingi tongo tu, ya Buskondre tongo tu, wan lo fu den tongo dati de dape. Ma alamala na tongo fu densrefi. Ma a Sranan tongo, dati na wan tongo fu ensrefi tu. Èn efu yu luku bun, arki bun, dan psa 90% fu den sma di e libi na Sranan e taki Sranan tongo. E ferstan Sranan tongo. Ala kleur e taki a Sranan tongo. Ala kleur e taki a tongo. Dus op een gegeven moment dan mi e prakseri taki, ma fa a kan taki un noiti no kisi a leri dati na skoro. Want te yu e gro kon leki pikin boi, dan kon go pikin sani ini a historia. Bifo sraften ben kba, dan a Sranan tongo ben taki ala sei, ala man. Den basi ben taki Sranan tongo, den basya ben taki Sranan tongo, den srafu ben taki Sranan tongo. Di baka dei fu, ma a skrifi, luku, efu yu ben sabi skrifi, dan yu ben skrifi Sranan tongo, ma yu ben skrifi en na a fasi fa yu e yere. Èn a yere san yu e yere, na yu e yere fu kmopo ini a tata tongo. A no ben poti a papira bifo. A ben poti a papira, ma te a skrifi e skrifi, te efu yu skrifi plei, dan yu e skrifi plei, fu di yu e yere tata tongo. Dan yu si PLEJ, dati ben skrifi fosi. Ma ini a ten, di a ten e psa, dan mi o kari wan man nen, kon taki Papa Koenders bijvoorbeeld. Dati na wan fu den bigiman di, na wan fu den stofutu fu, efu wi e taki Sranan tongo. A ben skrifi, a ben meki wan koranti. Ensrefi ben meki a koranti. Skrifi a Sranan tongo, ma a ben skrifi en a tapu wan tata fasi. Te a ben skrifi luku, dan yu e yere wan U, èn ini a tata na OE. Oké. Ma fu a wan tapu a tra dei, dati ben de, efu mi no lasi misrefi, a ben de 1876, di a leerplicht kon na Sranan. Dus a leerplicht, want taki abi verplichting fu go na skoro. Wan bepaalde leeftijd yu ben mus fu go na skoro. Dan fu go na skoro, dan den ben kisi Sranan tongo. Ma fu a wan tapu a tra dei, en na so dan yu mus leri tata tongo. Dan den pikin bruya. Want na oso den ben taki Sranan tongo. Strati den taki Sranan tongo. Skoro den ben taki Sranan tongo. A pisi san yu e taki dape, Stuart, mi o koti yu mofo even, omdat mi sabi tak' a ten san mi ben gro kon, a ten dati den man ben taki negerengels, den ben kari en negerengels. Ya. Èn a ten dati mi sabi tak' leki pikinwan, mi no ben mag fu taki a negerengels. Want den sma ben taki yu o don, yu no man leri a skoro. A geschiedenis dati mi sabi. Ya. Yu ben kisi klap son leisi. Ya, ya, bigisma ben koko yu ede efu yu ben taki negerengels. Luku, mi no lei gi den bigisma fu mi. Den no kweki mi so fasi. Tak' mi no ben mag fu taki. Leki san den ben taki fosi, nengre. Ma a wortu dati kon kisi wan blaka strepi dwars na en mindri. Wi e taki blakaman now. Mi mma, te mi mma ben yere wi e taki Sranantongo na dorosei, dan a ben fringi en gi unu taki, jullie doen weer vernegerd. Ja, klopt. Ma taki den ben taigi unu fan un no mag fu taki a tongo noiti. Mi no kisi fonfon fu en tu, ma mi sabi bun furu sma di kisi fonfon fu en. Ma a moro moi wan fu en, den sma di ben feni tak' un no ben mag fu taki nengre, un no ben mag fu taki Sranantongo. Den ben taki en. Den ben taki so nanga yu, ma aksi den efu den ben fu taigi yu a sani dati ini Ptata tongo. Dan den skopu klowsu kiri omeni leisi, maar den feni tak' den ben mag fu taki Sranantongo, ma yu leki pikinwan. Yu abi fu leri Nederlands. Leki san yu ben taki, omdat yu no ben man skoro ini Sranantongo. Yu no ben man kisi wan bun opleiding, yu no ben man tron datra, yu no ben man tron afkati. Yu sabi, wan lo sani den man ben verzin eigenlijk. Den ben tyari a tongo kon na dorai. Fa un taki, taki yu o tan don. Ma fu taigi yu leti, efu yu go na skoro na Sranan ook tu. Dati mi sabi. Leki pikinman, te yu ben leri fu sneeuw, yu ben man stel yu voor fa sneeuw ben si, fa a ben firi. No, un ben kari en ijs. Un ben kari en ijs, oké. Maar yu ben, maar nooit, nee. Je kon je er niks bij voorstellen. Maar efu yu taigi a pikinman taki yere no, teki dri awara nanga fo guyaba, omeni a de. Yu o yere fa a o piki. Na seibi froktu dape, beest. Maar efu yu taigi a man taki drie peren en twee vijgen, hoeveel fruit is dat? A man bruya, a bruya helemaal. San e tyari a bruya dan? Yu no kweki kon nanga vijgen anga peer. Yu no gro kon nanga den wortu dati. Yu sabi awara, yu sabi marpa. A peer san un sabi na wan lampu. Na wan lampu, precies, na wan lampu. Ya. Dus san mi no man denki taki, sanede yu no kan gi den pikin dati skoro ini den eigi tongo, san den sabi, san den miti ala dei. Efu yu gi den dati, dan yu no kan, den man wan sani e taki dyaso na Ptata, dan a pikin abi wan leerachterstand. A pikin no abi wan leerachterstand. Na a grontapu ini san a e kon te a e go na skoro, na wan heri tra sortu grontapu. Ma ensrefi abi wan bagasi kmopo na oso. Èn a bagasi dati furu, a bigi. A no wan lawlaw bagasi a abi e tyari go na skoro. Ma a tongo, a mus tyari ensrefi ini wan tra tongo, meki dya man es'esi fu naki wan stampu gi yu na yu tapu, yu don. Ai. Yu no man leri. Yu abi een leerachterstand. No, efu yu bigin gi den pikin dati. Na tongo den man e beoordeel fa yu progressie de ini a leri na skoro. Precies. Ma un sabi alamala, a no ala man ede srapu na wan. Yu abi wan di ede srapu, trawan de pikin moro minder, trawan de pikin moro, yu sabi? Ala man abi en koni. Ala man abi en koni. Dus no go taigi den pikin taki yu don, yu no man leri. No go taigi wan Srananman taki yu no man leri ini yu eigi tongo. Bika a tongo tranga, a tongo bigi, a tongo grani, a tongo tyari wortu san leki yu kan tron winsi san yu wani. Dan mi o gi wan eksempre. Sanede mi e taki dati? Den sem sma di ben taigi un taki a Sranantongo yu no man du neks nanga en, yu no man tron wan bigiman nanga en. Tide na dei, go du yu ondrosuku. Dan yu o si omeni wetiman, èn dan mi no abi en soso fu den Ptata, ma dan mi abi en over den weti Amerikan, den weti Ptata, Doisri, Ingrisman. Den man teki den ten fu du ondrosuku ini a Sranantongo. Dus dape yu e si taki a wan sei den afronting, ma na tra sei dan den gi en wan waran brasa. Bika den feni en fanowdu taki na wan tongo di knapu dyadya tapu en eigi futu. A tongo e tyari ensrefi. Èn a de a muiti fu ondrosuku fa a tongo, pe a tongo kmopo, san e tyari a tongo èn fa a tongo e tyari ensrefi go moro fara. Dati na a problema. Dati na a tori dati un taki tu. Ya. Fa a tori kon sidon so, tak' a tongo no e gro go moro fara. Na bika fositen, leki san un taki, baka sraften, a tongo disi no ben mag taki. Ya, ya. Want den man e kari a sani a sortu de-Afrikanisering, hè? Ya, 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 ya. Tak' yu mus libi ala sani fu yu fitrouwan, ala yu kulturu, ala yu rutu, ala sani yu mus libi a baka fu kon tron wetiman. Wetiman. Ya, want dati na wan sani san dan dape a bigin. Ya, te nanga dei fu tide mi no man grabu fa a kan tak' yu leki dungru, yu leki blakaman, yu abi wan sani fu yusrefi, dan wan tra man di du omeni hondro hondro yari, a man abi en kerki, a man abi en fasi fa a e taki, a man abi en eigi kulturu. Kon taigi yu. No, fosi gebore fa kon bigin taki a man ben kiri, a man ben verkracht, a man ben du ala sani, èn a man o kon leri tak' san yu no mag. Ya. Dus a tata bo taki is de wereld op zijn kop. Yu sabi? Dan a tongo na wan pisi fu un kulturu. Èn ini den, kon taki, ma kari wan fu. Mi o koti even, want a pisi Sranan tongo san yu taki dape, de wereld op zijn kop. Fa yu bo taki en ini Sranan tongo? Grontapu na leti. Of grontapu na tapu ede. Ya, dati na letterlijk. Na letterlijk. Na letterlijk. Nee, ma grontapu na leti. Yu leki a blakaman di abi a e taki a Sranan tongo, di abi a blakaman kulturu, yu no abi leti. A wetiman di go na skoro, en abi leti, en kan taigi yu san bun gi yu. Yu no kan taki fu yusrefi san bun gi yu. Dat is de wereld op zijn kop. Yu sabi fu yusrefi san yu abi. San e tyari yu ini a libi, san yu lobi ini a libi, sortu nyan yu lobi, sortu sma yu lobi. Yu kulturu, ala sani. Na yu srefi kan bepaal san yu lobi. No meki tra man kon taigi yu fu di yu feni. Èn dati na wan sani san un abi te nanga now ete ini Sranan, a sortu saka fasi. Mi te nanga now, te mi e miti nanga wantu mati fu mi, den man taigi mi taki, ah, yu ben de skoroman. A wetiman na skoroman. Sorry, a wetiman na skoroman. Dus en sa sabi, ma den fergiti tak' densrefi kan skoro densrefi. Ma fu di ala leisi, efu yu aksi wan sani, san wani taki buiten, dan wan man e fringi en gi dorosei. San wani taki binnen, dan taki inisei. Ma efu yusrefi di e aksi taki, ma san na binnen, san na buiten? Efu yu no go ondrosuku fu yusrefi, dan yu o tan nomo fu e begi fu trawan yepi. Èn yu leki bigisma, yu abi yu eigi ferstan, kan sabi owktu taki yere no, mi wani sabi fu misrefi. Èn dape a sani mus bigin na wan lo sma. Èn dape a man bigin owktu na mi, tak' a Sranan tongo na wan pisi fu mi, mi wani sabi moro fu en. Èn mi no mag lei, mi miti nanga wantu mati ini mi libiten, san ben abi a sem prakseri tak' a Sranan tongo na fu wi. Un mus du wan sani nanga en. Un mus gi en moro body, a kulturu mus kon moro, a tongo, a kulturu fu a tongo mus kon moro bigi, mus kon moro bradi. Èn wan sani san yepi unu nownow de, na taki social media. Mi de zeker tak' Carlo, ini den mati di yu abi, den man dati, na ook, ya, Sranan mati ook tu, toch? Ya, mi lai Sranan mati. Mooi zo. Te wi e app nanga makandra, sortu tongo wi e gebruik? Wi e moksi en son leisi. Yu si toch. Ma moro furu a sani e gwe ini a bakra tongo. Èn son leisi a e moksi nanga Sranan tongo, yu sabi, fu gi wan voorbeeld. San val mi op, tak' ala yuru yu e kisi wan lo bericht over goeiemorgen of over de religieuze teksten. Yu sabi, na a no ini Sranan tongo, na ini bakra tongo. Yu sabi. Dus yu e aksi mi, te mi e skrifi nanga den mati fu mi, ini sortu tongo mi e skrifi? Wel, de meeste na ini bakra tongo. Ini bakra tongo. Want te den man taki goedemorgen, so wan e taki granmorgu of san den e taki. Ma te a kon tapu religie, dan na ini bakra tongo a e skrifi. Ya, ma yere no, a sem religie dati, den sem man di tyari Gado wortu go na Sranan, na den sem man dati ben skrifi leki den fosuwan a Sranan tongo, tapu a fasi di den ben yere. Den poti a Gado buku owktu ini Sranan tongo. Dus so yu e si taki Den man kan. Ma efu yusrefi no du muiti, a o tan fa a de. Dan yu o tan fa a de. Ya. A o tan. Si wan, i kan taki ook tu luku wan tongo e bondru sma toch, e tai sma, leki fa religie, san yu e bribi e tai sma ook tu, e bondru sma. I kan taki taki a fasi fa a Sranan tongo no ben mag taki fosi of tyari prati kon onder libisma ini Sranan? Yere no, dan mi o dyompo go na saide mi doro tide dya ini a studio. Tyago. Luku no, a Sranan tongo di wi e taki, di un no ben mag fu taki, ini a ten un si taki bigisma nanga yonguwan e taki a Sranan tongo nanga makandra. Dus a sakafasi, a luku tapu a Sranan tongo no de so moro. Mi, te nanga now tide, mi nanga den bigisma fu mi, wi e taki overwegend, wi e taki Nederlands. Omdat na so un gro kon, maar tussendoor wi e taki Sranan tongo ook tu nanga makandra. Maar a no de so feri fu arki, a no de so feri fu taki, bika wi ala tu e ferstan en. Èn un sabi fu unsrefi tak' a tongo no grofu, want wan lo sma feni tak' a Sranan tongo grofu, ma a Sranan tongo no grofu, wan tongo no grofu, na a fasi fa yu e taki. Dati e meki tak' yu grofu. Meki a tongo grofu. Meki yu kan meki a tongo grofu. Yu sabi? Ma mi e taki altijd tak' a Sranan tongo, yu kan freiri nanga a Sranan tongo ook tu. So moi den wortu de. Luku, yu na singiman. Yu kan taki en moro betre leki mi. Fa a moi fu kan freiri nanga a tongo. Sori sma o dipi a firi san yu abi e go gi den sma dati. Dati kan, ma taki a tapu skrifi, son leisi na man feni ala wortu gi a Sranan tongo. Want fa mi sa taki en, leki fa yu taki en na fesi kba, of bifo, a no gi ala wortu yu abi wan Sranan wortu. Leki te yu go na, dan yu go na letterlijke vertaling, yu suku fu drai a wortu, efu na Ingris wortu of bakra wortu, yu suku wan vertaling fu a sani dati gwe ini Sranan tongo. Dus dan mi e aksi misrefi af, fa wi o ontwikkel a taal disi go moro fara, èn san na a doel fu ontwikkel a taal disi go moro fara, san un wani bereik nanga en. Boiti fu un taki nanga en, want wi e redi unsrefi aardig fu taki a tongo. Ya, yere no. Mi feni tak' a tongo fu un lepi nofo kba fu kan du stuka na ini, fu kan skrifi buku na ini. Poku e skrifi kba, poema e skrifi kba. Yu sabi? So yu e si taki a tongo e go na fesi. Yu taki ontwikkeling, a e go na fesi. Yu sabi? Èn den mati nanga san mi, san de tapu, mi nanga den de tapu wan lin, si ook tu tak' a Sranan tongo de du ondro gi no wan tra tongo. Èn dan mi e kon nanga san fu a social media, di mi nanga den mati fu mi, wi sidon, wi e taki, dan wi feni tak' kon un luku omeni angri den sma abi fu kan kruderi ini a Sranan tongo. Dan un bigin wan Facebook pagina, ma fosi un bigin a Facebook pagina, wan lo sani ben psa na fesi kba. Ma yu ben skrifi wan column. Ya, mi ben skrifi wan column, wan skrifi ini a Sranan tongo. Ini a Sranan tongo. Dya pistori dati dan. Ya, mi skrifi wan column fu di Brunswijk ben kon tron vicepresident. Mi e taki, daarom meki mi e taki te wan pikin de na skoro, a abi wan bagasi. A yu no kan taki a no e kon so futu. So of so saka na skoro, a abi wan bagasi. Brunswijk abi wan bagasi ook tu. Ma fu di a no man taki a tata tongo wan leti fasi, of te a e taki en, wan lo sma e lafu a man. Ma mi e taki wan sani, yu kan lafu a man, ma san a man taki, dati na a prenspari boskopu san a man e gi. Zeker. Yu sabi, na fu dati ede mi gi a man a grani. Mi no e lafu a man fu di a man e taki gelul of mos, ik ga je schoppen. Yu sabi, un kan lafu a pisati, maar efu a man kon fu skopi, na wan lafu tori. Na wan lafu tori. Ya, mi sabi san yu e taki. Ya, dus skoppen toch. Dus dan mi, a Brunswijk ben lafu, ya, ma fa a sani e kon over. Ya, ya, ya. Nee, mi sabi. Ma dus di a sani dati, dus dan mi gi a man grani, ma mi du en ini tata tongo. Ma dan di, dus dan yu e kisi omeni reactie tapu Facebook. Ma a column yu skrifi ini Sranan tongo? No, dus a grani di mi gi a man, mi du en ini tata tongo. Dan den reactie na en tapu, ala man ben lobi fu taki mi gi a man a grani fu di a man taki en mama tongo. Ma dan wantu sma ben de a mindri di feni taki ya, ma efu yu á gi a man a grani fu di a man e taki a Dyuka tongo. Want dati na a man rutu, a man na Dyuka. A no ala buskondresma na Dyuka. Ma yu abi a stam san den man e kari Dyuka. Dus dan mi taki, dus di den man piki, e taki sanede mi no skrifi en ini a Sranan tongo. Dan mi taki ai, wan leti, wan leti. Mi e arki den man di e piki mi. Efu yu taki, efu yu kon nanga wan lo tori san no abi, san no abi te maken nanga a inhoud, ma dan yu e kon dyompo fu dyapu mi, dan mi no o piki. Yu sabi? Ma dan di den man piki mi taki, sanede yu no du en ini Sranan tongo, dan a wiki nen baka, dan mi poti en ini Sranan tongo. Dus dan even wan pisi mi, dus a ben de 23 juli di mi poti a kolom dati. Èn a ben go, mi ben taki fu howpu. Want verkiezing ben de kba, ben hori net. Èn efu nyunman de fu drai a kondre, dan ala sma abi howpu. Howpu de. Dus dan mi gi a man ede howpu. Mi no leisi ala, ma dan in feite mi reageer a tapu san e psa ini a kondre. Ma dan a pisi san mi o leisi now na taki, a wiki di psa, mi ben gi Ronnie Brunswijk grani fu di a ben taki en eigi mamatongo. Poti, mi du dati ini mi ini tata tongo. Wan sma aksi ensrefi fu san ede mi no gebroiki a Sranan tongo. We dan, mi kan taigi en, a no a fosi leisi mi e skrifi ini wi eigi tongo. Sowan feni dati a skrifi a no wan makriki tori fu leisi noso fu grabu a boskopu. Dan mi e krasi mi bak'ede, aksi misrefi fa dati kan. Wi e taki a tongo, a winsi na afuafu, fa leisi e meki un beti un tongo. Ma bun, te yu wani leri, yu abi fu skoro yusrefi. Bigin bai wan wortubuku. Yu sabi? Ini a Sranan tongo, want a de. A de. A de. Èn fu di mi de bezig nanga, di mi e wroko nanga Sranan tongo, dan mi go suku, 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 suku. Èn mi no lei gi yere. Luku dya, Carlo. Yu kon nanga ala yu bagasi. Mi kon nanga mi bagasi. Yu buku neri, a bun tu no. Ya. Wan mi leisi en. Ai, mi kon feni wan lo Sranan buku. Dus ya, wan Sranan tongo leri buku. Dus dan yu e leri san na gronprakseri fu a tongo. Mi abi dya wan Sranan wortubuku. Dati na fu, kon luku yere. Disi bri disi na fu Max Sordam. Ya, Max Sordam nanga Hein Eersel. Max Sordam meki wan fu ensrefi owktu, wan Sranan tongo buku. Ya, wan Sranan tongo Nederlands wortubuku fu Gracia Blanker nanga Masra Dubbeldam. Ya, wan woordenlijst, Sranan Nederlands, Nederlands Sranan, English Sranan. Yu si, o fa a sani e go kba. Ya. Buku lai, kon taki buku lai. Buku lai. Buku lai. Go suku. Ya. Kon go na a moro prenspari tori fu a Sranan tongo. Ya. Dus dan nanga den mati fu mi dan un so, dan presi taki, kon luku o bigi a angri de fu den man san wani leri a tongo. Dan un bigin wan Facebook pagina. Kruderi nanga Krutu. Yu kan tron memre fu a pagina dati. Dus go na Facebook, go suku Kruderi nanga Krutu. Dan efu yu wani tron memre, dan yu e aksi fu tron memre, dan wi e meki yu tron memre. Èn dape na fu soso, arki bun, na fu soso yu kan leri a tongo. San un sabi, wi e leri yu. San yu sabi, yu e leri unu. Yu sabi? Dus a sani na wan, a sani na wi e gi, yu e teki. Yu e teki, wi e gi. Na so a sani de. Dus, èn yu no e bribi tru, yu no e bribi lei. A no ben de wan mun srefi ete, psa 1000 memre un ben abi kba. Dus dape yu si taki ai, a angri bigi. Èn te angri bigi, dan yu mus gi den sma nyan. Èn a nyan dati de fu feni a tapu Kruderi nanga Krutu. Ma di mi kon baka tapu a column di mi skrifi ini Sranan tongo. Di mi skrifi en, a no ala sma ben breiti. Tak' mi skrifi en ini Sranan tongo. Mi wani taki ala den arkiman tak' wi e yere san a brada Stuart e taki over a tongo. Efu wan sani no fiti unu of un abi wan sabi wan sani, un kan bel go na Radio Stanvast. Ya. Brada Stuart sa piki un tapu a aksi. A aksi san yu abi. Ya, ya. Ai. Ya, mi sa piki un tapu a aksi. Efu mi man. Efu mi man. Mi no sabi a tongo te na rutu. Mi na leri mi e leri. Winsi mi abi 58 yari kba, na leri te nanga dei fu tide, na leri mi e leri. Ma dan sma, a no ala sma ben breiti tak' mi skrifi a tongo. Dan Wan lo sma tapu ben feni en positief. Yu sabi toch, den piki mi ini Sranan tongo ook tu. Ma yu ben aksi mi ini a wroko di wi e wroko Kobita Dave tide. Dan yu aksi mi taki, yongu, kon nanga wantu eksempre fu sma di feni taki di no ben lobi a tori. Kon luku yara, mi abi wan dyaso. Wan sma skrifi dya bijvoorbeeld. Ini Sranan tongo of ini bakra tongo? Ini Ptata tongo den man, den man, Kon arki. Ya, want, nee, mi meki a sa moro krin. Fu dan un sabi san wi e taki. Ya, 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 leti. Mi o teki tu. Yere no. Wan sma ben taki dyaso. Wan sma feni taki a Ptata tongo is niet erkend. En bun furu sma is tuka i Ptata in het Nederlands. En om het Nederlands te leren. Aangezien jij de voorkeur geeft aan jouw taal, wil niet zeggen dat een ieder geïnteresseerd is in het Sranan tongo. Misschien voor de lol, maar is niet blijvend. Mijn mening, dati a sma skrifi. Ja, maar a taki jouw taal. Ja, jouw taal. Dus dat kon, maar a sani dati. Ja, maar na wan sma di e ferstan Sranan tongo, di leisi, di reageer, di piki a tapu a column. Yu sabi? Dus sondro fu a sabi, ensrefi e du wan sani na Sranan tongo. Maar wan man ben de, mi no e kari nen, mi no e kari nen. No, nee, dati no belangrijk, om de reacties. Dati no belangrijk. Wan man skrifi mi, taigi mi taki: je weet, ik ben een fan van jouw columns, maar is wel vermoeiend om Sranan tongo te lezen. Praten is makkelijker dan lezen. Dus wil je dit alstublieft nooit meer doen? Yere no, dan yu trapu mi tapu mi tere. Ya, yu trapu mi tapu mi tere. Dan san yu piki dan? Mi piki, yere fa mi piki en. Yere no. A fosi prakseri san mi kisi di mi leisi yu boskopu na yu vrijpostig. Fa yu kan aksi mi leki wan skrifiman nanga wan fri yeye fu no du san mi du ini mi eigi tongo? Fa? Mi e grabi yu, ma dati no wani taki dati mi e agri nanga yu. Wan lo sma abi muiti fu skrifi nanga leisi den eigi Sranan tongo. Sowan e du muiti, den e teki skoro. Efu yu abi muiti nanga a tongo, dati na yu mus sabi. Fu meki yu sabi, bun furu Srananman ben lobi na skrifi. A no alamala, dati bo moi. Den piki a tapu wan lespeki fasi sondro fu taigi mi san mi musu du noso no du. Ma tan leisi. Na a boskopu dati mi seni gi a man dati baka. Dus yu e si taki te nanga now, te nanga dei fu tide sma de san abi pikin muiti te yu e taki Sranan tongo, of te yu e skrifi Sranan tongo. Èn dan yu e si taki a Facebook pagina di un bigin kruderi nanga krutu, den sma angri. Den sma wani du wan sani nanga tongo, èn den wani sabi moro. A dati meki mi ben aksi yu efu a Sranan tongo, dus taki nanga no wani taki, no e tyari pikin verdeeldheid of pikin bruya kon tussen Sranan libisma. Luku no, a hangt er vanaf san yu wani nanga a tongo. Yu sabi? Efu a tongo no e taigi yu noti, dan yu o taki fa a waka e pasi. Yu sabi toch, den man di wani taki Sranan tongo. Ma efu a tongo e du yu wan sani, dan yusrefi e si taki mi abi skoro misrefi. Want kon un taki leti, efu mi taigi yu now, Carlo, taki ik hou van die meisje, yu o bari bigi lafu. Yu sabi toch, yu o taigi mi taki mi don. Ma efu mi Yu no kisi skoro, dati den man e taigi yu. Precies, yu no kisi skoro. A soso den bigisma fu yu ben seni yu go na skoro. Ma a sem sma dati, efu a taigi yu taki fan mi ede baster tamara, dan yu e prakseri taki, san yu wani taigi mi? Yu knapu dya, ma yu ede baster tamara. Ya, san yu wani taigi mi? Yu no wani taigi mi. Yo, na sem leki san yu, fa yu bo lafu a tra man, of fa yu bo feni taki a no bun san a taki, yu abi fu korigeri en. Na precies so yu abi fu leri a Sranan tongo fu kan taki en wan leti fasi. Want fu di un no e taki a tongo, un no e kisi a tongo na skoro, meki bun furu sma e prakseri taki rutu fu a tongo no de. Un no abi regel, un kan du san un wani, un kan skrifi en fa un wani. Na wan fri tongo. Na wan fri tongo. Ma a no de so. A rutu fu en de na Sranan, ma na wan fri tongo. Na wan fri tongo. Nownow den e si en leki wan fri tongo, bikasi, kon taki, ini bakra kondre na Orans un e taki, Hollands. Ini Sranan kondre a voertaal na Hollands. Ook tu. Dape a probleem e bigin kba. Maar Yu no kan taki wi o stop taki Hollands ini Sranan gebruikelijk voertaal, bika a structuur fu a taal fu a Sranantongo no seti wan bun fasi ete. A seti. Ma a seti, ma dan. Ye, a seti. Yere no. A de ini a onderwijs. A no de, un no e kisi en na skoro. Ma dape a e bigin. Ma yere no, un no e kisi en na skoro, maar a gronprakseri fu a tongo a seti. In 1960, dati ben de a fosi leisi san granlanti poti tapu papira fa a tongo e skrifi. 1960. 1960 wi e taki. Èn a pisten dati, dan den man ben gebruiki, dan ben skrifi luku nanga OE. Yu sabi toch, bruya nanga BROEJA. Ma dan bakaten dati, dan tra man go luku a fundamenti fu a tongo pikin moro fini, dan den man kon si taki pikin verander kan kon. Dus a u, un kenki en, un yagi en gwe, un no e gebruiki en moro, san wi e du now, na a u. San yu e yere en moro internationaal, moro, a de moro krosbei, a de moro krosbei na a Sranantongo, a u. Yu sabi? Dus dan wi e gebruiki dati. En in 1986, dan wan nyun besroiti kon. Ma dati ben de intussen 34 yari, 34 yari di psa kba. Ma a tongo no e tan tiri, a tongo e tan lolo, a tongo e tan go na fesi, nyun wortu e kon. Luku, luku, un ben sabi corona siki a pisten dati? No, un no ben sabi. Un no ben sabi. Oké. Nanga corona, wan lo sortu nyun wortu kon. Corona na wan fu den. Coronatijd, lockdown, partiële lockdown, professionele lockdown, technische lockdown, dus intellectuele lockdown. Den wortu ben sabi kba, a benaming. Dus, ma now den man tyari den man kon. En net so, a Sranantongo abi fu pasi ensrefi aan, want luku wan sani, a Ptata tongo, ala 10 yari wan evaluatie e vinden plaats. Den man e boi gi den ede, abra a pisi, abra san de, nanga san kon. Dus efu a Ptata tongo kan dati, dan a Sranantongo mus man feni en drai so, ook tu so fasi. En mi feni taki 86 kon miti now na 34 yari, a langa. A langa. En wan lo nyun prakseri de, wan lo nyun wortu kon. Ala den wan dati wi abi fu bondru kon na wan, fu un kan taki a tongo pikin moro finifini baka nanga makandra. Ma yu hari wantu buku kon, san yu teki tyari kon ini a studio. Dus mi e yere wan lo nen san skrifi buku. Wan komisi de, fa yu kari en, mi sa taki ini Hollands tongo, wan centraal punt de pe a taal, pe wantu, kon taki, leriman fu taal, taalkundigen, kon taki en so, abi wan oso pe a taal e bestudeer of pe den man e wroko na en, of kon taki efu mi kan abi wan idee, mi kan mail na den man, taigi den man taki, ei, a wortu disi, fa a di, disi kan de wan wortu san un kan gebruiki ini a gramatica, ala den sortu sani dati, suma de bezig nanga, want ala man e du pisipisi now, ben ferstan mi. Ja, ja. Wat dat betreft, ja, leti, yu na wan gevaarlijk mooi punt yu tyari kon na fesi dape. Luku, ini Sranan, a ministerie srefi, leki fa dya ini Ptata, yu abi a Taalunie, na den man dati e go over het Nederlands. Sranan un no abi dati. Sranan, a enige orga san e du wan sani nanga a Sranantongo na NAKS. En fu NAKS, fu kmopo fu NAKS, dan yu abi wantu bigiman di e kraka den sani san NAKS wani nanga a tongo, den man e kraka a tongo. En den man teki leri fu en. Na Sranan yu abi Eddy van der Hilst, Hein Eersel, na tu man san de na libi ete. Yu sabi? Fu Hein Eersel mi leisi. Ja. En nownow de un kon yere dati NAKS wani tyari nyun kenki kon ini a laatste besroiti fu 86. Den man seti wan orga, en dus den Hein Eersel, Eddy van der Hilst, den man dati o boi gi den ede, luku san na den nyun sani, yu sabi. Ma dadelijk den tu man dati no de moro. Ma san na a richting san un wani go? Want san Sranan wani, un dya Holland, un kan werken mee. Ma a basis mus de na Sranan. Want na dape a Sranantongo mus taki moro furu, toch? Ja, ma no lasi srefi. Na bijna 400.000 Srananman de na Ptata. Tru, tru. Na abra heri grontapu na 1 miljoen Srananman de. Den ala no e taki a tongo, maar wan moi bigi pisi fu den, wani sabi moro a fini fu a tongo, wani sabi moro fu a tongo, wani leri. Dan yu kari a nen, want dati mi wani taki. Dus mi no trobi pe den Srananman de, efu wan, ma wan eenduidig beleid mus kon. Ya, wan vast beleid, yu mus abi wan visie, nanga wan doelstelling. Ya, ya, ya. Fu man wroko na wan sma, efu wan, no wan doel, kon taki efu den man poti wan doelstelling taki abra 10 yari a voertaal ini Sranan na Sranan tongo, dan yu abi wan route fu waka. Ya, ya, ya. Ma now no wan route no de, dus ala man e skrifi en eigi buku. Ya, ya, ya. Wan route no de. Ya, now, san un wani. Ya, inderdaad, efu yu taki fan pe un wani go nanga a tongo, dati na wan bigi krutu san mus hori. Mi no sabi efu yu kan memre di un ben kisi un srefi densi. Ini 75. Un ben kruderi nanga un srefi owktu. San o tron? A o tron Ptata, a o tron Ingrisi, of a o tron Sranan tongo. A sani fu Sranan tongo, den man libi en don. Ya, mi kan memre a tori. Bika den feni taki, dan ala wetbuku nanga den sortu sani dati, un abi fu poti ini Sranan tongo. Ma a Sranan tongo no grani so taki un kan du dati. A no lepi ete. A no lepi ete. Ma, kijk, yu leki Carlo kan taki fan, ai, un wani a Sranan tongo leki eerste taal of leki tweede taal. Ma dan a krutu san mus hori fu taki san un o du nanga en. Mi persoonlijk, mi fu mi sei feni taki a Ptata tongo, yu no man skoifi en wan tron poti na wan sei. No, dati no kan. Winsi o tranga yu wani wroko na en, binnen den kon taki 10, 20 yari, a no man. Zeker niet. Dan mi e taki fan, fu di wi e taki, ala man e taki a tongo, sorgu taki den pikin kisi a tongo na skoro. Meki a tongo tron leki fa yu kan taki tweede taal, a di fu tu tongo, ya, san wi e kon broki na Sranan. Èn efu dati, dan mi hopi taki mi man teki a telefon. Nee, yu kan gi tori, mi o luku suma nen. Ai, oké. Taki tori. Dus dan wi abi fu luku san wi o du nanga en. Efu un kan du wan, oké, mi yere taki wan beller de. A wan sutu en mofo kon fu taki. Oké. Dus wi abi fu krutu a krutu disi. Yu sabi fu meki a kon so fara taki den pikin fu unu, den granpikin fu unu, kisi a tongo na skoro. Èn dati na wan fasi fu un kan, a tongo kan kisi moro futu nanga anu. Ya, ya, leti, want noso wi e tan skrifi, disi e skrifi, dati e skrifi, èn un no e doro no wan pe un mus stel vast, a Sranan kondre mus stel vast nanga wan comité, want ya, ya wan lo kloru bevolkingsgroepen ini Sranan, ala den sma dati mus participeer fu taki san un wani nanga a tongo. Ya. Un abi wan beller nownow de dyaso ondro a knop. Dus Stuart, dan mi o meki a beller kon ini a uitzending, dan wi o yere san a beller disi abi fu taki. Ya, mi e arki. Ya. Goedenavond, Radio Stan Vaste. Koneti. Un koneti. Na Denise Jana dan. Oh, Denise Jana. A sma disi lobi a tongo tu, dus. Mi lobi mi mama tongo srefsrefi. Ya, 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 dati mi e yere ben taki lobi a tongo. Want yu meki wan, mi sabi taki yu meki wan poema album fu wan lo poemaman, dus mi sabi taki yu lobi a tongo tu. Ma bun. San, fa mi sa taki en, bika Gado, Denise yepi mi. Mi wani kari fa Miss Denise, of san mi Ya, Miss Yana. Ai, Miss Yana, fa Miss Yana. San na a aksi san Miss Yana abi gi unu tide neti? San mi feni, so net mi yere un taki abra wan, weet je, wan heri kruderi mus kon, wan heri krutu mus kon, fu efu a Sranan o tron a eerste tongo, noso Nederlands o tan. Mi feni taki a sani dati eigenlijk no de fanowdu. Oké. Bika Sranan na wan kondre nanga someni tongo e taki kaba. A historia fu unu, someni tongo de kaba. A Hollands, omeni yari dati ben de san den e kari officieel tongo. Oké. Efu wi e go change a heri sistema now, go meki Sranan tongo tron eerste tongo, dan wi o kisi a srefi situatie san wi ben abi di gouverneur van Lansbergen ben feni ini a koloni ten. A ben feni wan dei a sidon a prakseri fan, yu sabi san, dan mi o taki en na Hollandse tongo. Het zou toch prachtig zijn als het Nederland, als Suriname de Nederlandse parel in de Caraïben zou worden. Dati ben de a denki baka a maatregels ten. Tak' a feni tak' fu vanaf tamara ala sma e taki Hollands. Èn dan a san den bakra e kari indoctrinatie, den wroko tapu un ede zodanig tak' un leki Srananman bigin bribi tak' un tongo no bun, tak' un tongo no heet leki tata tongo leki Hollansi. Èn dan yu bigin kisi den sani fu, efu yu no e taki Hollansi, yu no go na skoro. Efu yu no e taki Hollansi of efu yu e taki Sranan, yu blaka tumsi. De toch taki wan blakaman e taigi wan tra blakaman: doe niet zo vernegerd. Yu kari wan tori dape, Denise. No. Dus den sani. Maar oké. Maar gelukkig, of mi breiti taki ini den, volgens mi Stuart sa sabi, ini den yari 1930, 1940 so, yu ben abi a beweging Wi Eigi Sani. Toch? Jaren 50. 40, 40, 50. 40, 50. Ja. Oké. Fu Eddie Bruma nanga Trefossa. Dus a ben de kaba tak' unu Srananman, èn tak' Srananman ben opo tak' no, a sani disi no bun. Sanede wi e denki so lagi abra un eigi tongo, abra un eigi wi na wi, abra un eigi tan so. Na wan moi pisi tori san yu taki dape ya, want yu e saka, yu e saka yusrefi ook tu. Yu eigi tongo. Ja, ja. Maar gelukkig den man dati kon, weet je, a eerste poema buku in Sranan. A ben de 1957, a eerste gedrukte poema buku ben de Troti fu Trefossa. Want den man dati feni tak' no, a ten doro fu un kon opo un eigi tongo. Èn ini a stoigi dati un mus tan, un mus go moro fara. Un kan go taki wan heri conferentie, no so krutu, mus hori fa wi Sranan tongo mus skrifi èn so. Ma a basis de kaba. Stuart taki yu ben abi zoveel in 60 nanga di fu 86. A basis de kaba. Ma mi si, mi o koti mofo. Dus san yu e bedoel tak' a Sranan tongo no kan de a eerste taal. Mi, a no taki a no kan de, a no abi fu. A no abi fu. A no abi fu. A Hollandse tongo kan tan, ma un mus kon opo un eigi Sranan tongo. Want un alamala ben e taki en kba. Ma volgens mi, unu na a Sranan na a kondre ini heri grontapu pe a bevolking, dan a Sranan pipel no man skrifi en eigi tongo nanga leti. Brada Stuart wani reageer tapu a tori fu yu. Denise, Miss Yana, yu kan taki. Miss Yana. Miss Yana. Yere no, mi lobi taki yu kari a pisi fu Trefossa kon. Ini a voorbereiding san mi fu a programma disi, yu ben, mi ben drai wan poku, wan poema eigenlijk, san yu singi. Wan poema fu Masra Trefossa. Ma a techniek no de nanga un tide neti. Ma mi breiti falek tak' yu de na a telefon nownow de. Yu na wan instrument nomo yu abi, dati na yu sten. Yu kan meki un arki pikinso fa a Sranan tongo switi, fa yu lolo so switi te wi e skrifi poema. Un tongo na wan falek moi tongo. Ma leisi, weet je, te mi de na dorosei kondre, dan altijd mi e sorgu tak' mi e singi pikin Sranan. San na a eerste vers, mi o koti Denise, want Stuart e daag mi, san na a eerste vers fu Trefossa? Kande yu kan broko en, kande yu kan taki en of singi en, san yu wani du, mi no sabi. A eerste, dus ten eerste a poema Bro, Trefossa skrifi en, fu di a ben wan stori tak' fa wi Sranan tongo hei. Oké. A ben wan stori tak' ini a Sranan tongo yu kan skrifi ook tu san ini Hollandse tongo den e kari sonnetten. Na wan bepaalde fasi fu skrifi poema, wan bepaalde indeling. Dus a ben skrifi Bro in sonnetvorm. A eerste strofe wi e kari en, a eerste pisi na: No pori mi prakseri no ya so. No kari mi fu luku no wan pe. Tide mi ati trusu mi fu go de na wan tiri kriti. Farawe. No taki na lon mi wani lon gwe. Fu di mi frede strei èn krei nomo. Ma kondre bari lontu mi so te, san mi mu du? Mi brudu wani bro. Na kriki sei, dren kondre mi sa si. Pe ala sani moro switi leki dya. En sreki tori, en skreki tori no sa trobi mi. Te mi drai kon baka, sonten mi sa tron wan pikinso moro betre libisma di sabi lafu, sabi tyari fonfon. Ja, mooi. Mooi, Denise. Mooi, Miss Yana. Luku fa wi tongo moi, no? Dan mi A e gi mi grosira, mi e taigi. Ai. Te mi e yere en so, dan mi taki fan, ei, un mus du wan sani nanga en. Want leki fa yu taki, mi si a na wi e taki en kba. Ma a no ala sma e accepteri en. En onbewust yu e si mi e taki, ma mi e taki Sranantongo moksi nanga Hollands tongo. Ya, want yu bigin taigi mi, yu ben taigi den arkiman taki mi de onder de knop. Ya, toch. Ai, mi kan no. Mi kan. A poti a ondro. Yu e si mi. Want echt na lastig, mi lastig. Met een K. A no erg. Nee, ma so yu e si o switi a tongo fu un de, taki a no grofu. A switi, yu kan freiri na en tapu. Yu sabi? Moi. Echt. Yere, mi o saka, want mi no wani teki tumsi furu ten, ma a laatste sani san mi wani taki, nanga san mi e kruderi nanga unu, tak' un ben taki tak' a ten doro fu a Sranantongo e leri ook tapu skoro. Ya. Èn a no den granpikin fu unu dan pas fu taki en so. Nownow kaba. A mus san den Hollandse man, san in Hollands den kan implementeri ini den skoro. Want efu un kan kisi Engels, Spaans, Frans, disi. Un no e kisi Sranantongo. Wel Nederlands en geen Surinaams. Ya, leti. Ya, leti. Dus a ten doro, bika a ten doro ook tu fu unu en ook tu unu generatie so, un srefi go du muiti ook tu. Ya, ya. Want wi e du muiti gi un eigi sani, gi un eigi yeye, gi un eigi krakti. Un mus du muiti. Mi no man te sma e taigi mi, ja, nou, ik praat Surinaams, maar het is moeilijk. Dan mi e taigi van, yere, nou, efu yu ben kan leri Spaans nanga disi dati, du muiti dan yu e leri a Sranan. Ya, zeker. Ya, ya. Want a no moeilijk toch. A no makkelijk. Na wan moi pistori taki dape. Ma a no moeilijk toch. Dus dan mi o anga, want nanga lespeki mi breiti tak' mi ben kan, den bakra bo taki participeren, ma tak' mi ben kan teki prati ini a programma. Ya, mi breiti tak' yu naki a dyendyen. Mi ben taki bel. Ma mi breiti tak' yu naki a dyendyen. A bun toch, Denise? Ya, ya. Tak' yu naki a dyendyen, bikasi leki fa Stuart taki, ini a voorbereiding a seni wantu sani kon gi mi san mi mus brengen onder de aandacht. En a cd fu yu nanga a poku fu a poema fu Trefosa ben de wan fu den san ben brengen onder de aandacht. Ya, en brengen onder de, oké, suku fu taki dati. Brengen onder de aandacht. Fu tyari en kon na fesi, kon un taki en so. Bijvoorbeeld, dan wi e naki a bal. Ya. Dus fu meki den arkiman kon sabi over san wi e taki moro krin, dan wi o tapu a programma disi nanga so, Johnson, Johnson, no? Josro, Josro. Josro. Josro, wi o tapu a programma nanga a poema fu Trefosa, san Miss Yana, san mi mus taki gi vertolken dan. San Miss Yana singi. San Miss Yana e singi. Mi wani taki brada Stuart Rahan tangi fu di a de bezig e du muiti tyari un tongo moro kon na fesi. Èn mi dati, mi sa hori baka gi en altijd, bika a ten doro, a ten doro. Fu kon du moro muiti gi wi eigi tongo, bika disi na, luku mi paspoort, mi abi wan redi paspoort. Ma mi paspoort na wan reisdocument. Ini mi paspoort e knapu fa mi nen, o fa mi, o langa mi, sortu lengte mi abi nanga den mati. Ma a no e knapu san de ini mi ati. Mi ati na Sranan, mi e taki Hollandse tongo, ma mi Sranan tongo, mi e hori nanga hei. Moi wortu. Dus mi e taki Stuart tangi. Mi e taki grantangi. Mi e taki yu grantangi, Denise, fu di omeni yari kba, a winsi pe fu grontapu yu de, yu e tyari a tongo ondro yu anu. Prati en nanga den sma di yu e miti. Meki den firi a fasi fa a tongo e waka, a fasi fa a tongo e lolo. Ya, mi e prodo nanga un tongo. Wan leisi in New Jersey, Amerika, wan man nanga wan frow den kon aksi mi, den kon nanga wan papira, fa den mus taki disi, fa den mus taki dati. Want mi ben singi wan Sranan singi, dan den ben lobi a tongo, dan den wani sabi fa den e taki fa mi lobi yu èn ala sortu sani dati. Gegeven moment mi kba nanga wan poku, wi yere uit a baka fu a stal, a man bari: Denise, mi lobi yu. Ala ede ben kon bigi. So, Miss Yana, mi e taki grantangi, mi e taki grantangi, èn mi e winsi wan switi sribi neti, no? Mi e studeri kba, mi e winsi wan bun switi sribi neti. Èn nanga tangi fu yu San mi sa taki en. A fasi di yu teki prati. Fa aksi, a fasi di yu teki prati ini a A programa disi. A programa ini a tori disi fu a Sranan tongo. Brada Stuart ook tu mi e wani taki grantangi taki yu kon kmoto te na Haarlem kon ini a studio fu kon taki abra a Sranan, no, fu taki fu a Sranan tongo. Èn mi wani taki ala den luisteraars grantangi tu fu den arki Radio Standvaste, a programa The Sound of Music, pe un abi en over a Sranan tongo. A ten syatu tumsi fu broko a tori disi. Ma mi de zeker taki wan tra leisi san mus fu de. Wan tra leisi e kon, wan tra leisi e kon baka. So, dus ala arkiman. San yu taki? Yu mus meki brada Stuart kon ete wan leisi, want a tongo, a onderwerp disi, a tori disi abi moro ten fanowdu. Ya, brada Stuart, wi poti tapu a, fa un taki en, agenda, Denise. Memre buku. Wi poti ini a memre buku, brada Stuart, fu kon wan tra leisi ini a programa disi. Èn grantangi, Miss Yana, èn wi o tapu a programa disi, mi e bari ala den arkiman wan gran odi, èn dan wi o tapu a programa disi nanga a poku fu Trefosa san Miss Yana e singi. A puu wi, ma. No pori mi prakseri, no ya so. No kari mi fu luku no wan pe. Tide mi ati trusu mi fu go te na wan tiri kriti farawe. No taki na lon mi wani lon gowe. Fu di mi frede strei èn krei nomo. Ma kondre bari lontu mi sote. San mi mu du, mi brudu wani bro. Na kriti sei dren kondre mi sa si. Pe ala sani moro switi leki dya. Èn skreti tori no sa trobi mi. Te mi drai kon baka, sonten mi sa tron wan pikinso moro betre libisma. Di sabi lafu, sabi tyari fonfon. Di sabi lafu, sabi tyari fonfon. pikinse, den kondre mi sa si, pe ala sani moro switi leki dya. Èn skretitori no sa trobi mi. Te mi drai kon baka, sonten mi sa tron wan pikinso moro betre libisma, di sabi lafu, sabi tyari fonfon, di sabi lafu, sabi tyari fonfon. The Sound of Music, hosted by Al Gouda. Standvastig. Standvastig Radio.